Башкортостанда республика башлыгы гранттары конкурсына кино өлкәһендәге проекттар кабул ителә башлана. Һаумһыгы эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Башкортостан кинематографистлар союзы рәисе Салават Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты Зөһрә Буракаева. Һаумһыгы. Зөһрә Диккатовна, шулай итеп кино өлкәһендәге проекттарга грант конкурсы игълан ителде. Аңлашмаган, быел ул икенчегә игълан ителә. Быел икенчегә игълан ителә, 19 июль игълан ителде. Һәм 19 августка тиклем барасак. Һәм грантка бирергә теләүчеләр булһа, матурлап аның положениеһен без өйрәнеп нитендәр, чөнки күп осракта шундый хаталар китә инде, игътибарлап укымайлар да, шуннан күп һораулар туа. Был юлы без тагылауны югарак һөнәри кимәлгә күтәрдек. Безнең эксперт советыла төрле Мәскәү, Санкт-Петербург күп белгечләрдән турасак һәм үзебезнең белгечләрдән һәм шулай ук менә быелгы шул конкурс нимәмне аерыла былтыргыһыннан һәр безнең шул теге әйтәбез һөнәри кимәл югарак итеп без талап итәсәк без, чөнки безнең төп максат ул безнең профессионалларны ялеп итү бит инде һәм шулай ук безнең мәсәлән Мәскәүдә, Санкт-Петербургта укыган үзебезнең белгечләр күп бит инде. Улар да менә шу грантка игътибар итеп, үзләренең эшләрен тәкъдим иткәннәр. Нинди юнәлештәр буенча инде аерым талаптар бармы бу яһәттән, әллә ул нинди идеялы булһа да хупларга ынтылаһыгызмы? Юк, нинди идея булма, ул Башкортстанга кагылышлы проектлар булырга тиеш. Шунда яшь Башкортстан, шуннан әсәрләрне экранизациялау, безнең башкорт язучыларның әсәрләрен, шулай хәзерге заман Башкортстан, шуннан каһармандар тарихы менә Башкортстанга кагылган бу бит инде безнең Башкортстан башлыгы гранттары. Һәм шуның өчен әлбәттә төп шарт шул оешмаларның Башкортстан республикаһында теркәлүе һәм ул 6 айдан да әзрәк эшләргә тиеш түгел. Димәк, хәзер 6 айга тиклем кәметелде. Кәметелде. Бер ел. Ул яһәттән грантка дәгъва итүчеләргә нимәнең мөмкинлекләре киңәя, чөнки тәүге менә тәүге конкурс үтте бит инде, бик күп тәкъдимнәр булды, бик күп искәрмәләр дә булды. Шуларны бөтенләй исәпкә алып, менә хәзер тагыла һәйбәтлерәк дип әйтәм. Кимәлдә буласак, Бына әйтәгез, шулай да документларда, гаризаларда кабул иткән сакта һораулар була, аңлашылмаусанлыклар була. Буларны булдырмас өчен ниндидер аңлату эшләргә булмаһа, уку үзәге күк оешмалар булдырылдымы? Менә гранттар игълан ителгәч тә фондның белгечләре киностудиялар оештырдылар шундый укуды. Һәм грантка дәгъва итүчеләр бик озак барды ул, 3 сәгать тирәһе улар бар нимәне бар нескәлекләрдә аңлатып, матур итеп, һәрбер һорауга җавап биреп, менә шундый укулар булды. Уның башта ук, һәм шулай ук шул бөтен аңлатмалар улар сайтта бар. Әгәр моны матурлап, гомумән ул Союзның сайтына инеп караган. Союзның сайтына түгел, гранттар сайтына. Беренчедән, икенчедән гомумән менә гранттар менә ишеткән кешеләр улар белә. Менә президент гранттары ла, шул менә мәдәни инициативалар гранттарында ла, унда бөтә урында гранттарны ничек тултырырга, ничек уларны нимәннән башларга, нинди унда терминология кулланырга, шуңа буенча бөтәһе видео укуларда һәм менә хәтта теге бер эзмәзлекле инструктажда бар. Уны теге тота келеп тултырайым әле дип утырып булмай, был аерым зур эш. Уны өйрәнеп, матурлап кына һәрбер нимәгә игътибарлы булып, матурлап кына һәрбер пунктын эшләтеп өйрәнеп. Шуңа әгәр грантка бирергә булһа, менә кино фондына гына түгел, гомумән, чөнки менә без бик күп гранттарга бирәбез. Шул грант аркасында заманында Салават юлдарыннан дип теге 12 кала буйлап Палдискага барып киттек бит инде, ул безнең союзның тәүге гранты ине. Онан да бик күп тәҗрибә тупланык.
Ягъни барганда иң тәүҙә ошо булган шарттарҙы өйрәнеп шуны өйрәнеп, ул ваҡытта үҙегеҙ дә өйрәнәсәкһеҙ. Сөнки ул бит инде грант ул мына бөгөнгө көн менән генә, я мына бөгөнгө конкурс менән генә сикләнмәй. Улар булып тора. Шул уҡ мына федераль кимәлдә лә булып тора. Мына беҙҙең, мәҫәлән, Кинематографистар союзы мына инде 2 федераль грантҡа ла эйә булды бит инде. Әйткәндә, мына үткән йылғы гранттар менән, яңылышмаһам, инде эштәр яҡшы ғына бара, үткән йылда алған гранттар менән. Мына үткән йылы бик уңышлы булды конкурс. Хәҙер бит инде мына Турахан визит үҙәгендә Гәүһәр Баталова етәкселегендәге фильм көнөнә 2 тапҡыр күрһәтелә. Сәғәт 1-дә һәм сәғәт 5-тә барып ҡарай алаһығыҙ. Ул фильмды тамамланылар. Бик күләмле, шундай нәмә тарихи фильм булып сыҡты. Шуның 7 август 2 ағалы энеле икәү тип тигән инде, Руса 2 брата инде. Унда беҙҙең бала саҡтан яратып үҫкән шул электроник менән Сыраевкин, Тарсуевтар, игеҙәктәр төштө. Һәм мин дә уйлайым, ул бала саҡта мына ошо электроник менән Сыраевкин бер ҡасан олоғайғас башҡорттарҙы уйнап йөрөтөп уйлаған инде. Мына хәҙер улар башҡорттар ролендә бит инде. Мына хәҙер икенсе презентация була, шунан октябрь аҙағында Өфөгә ҡарата бик матур проект ул. Айнур Асҡаровтың киноальманах, Өфө мин һине яратам тигән киноальманахы. Унда беҙҙең байтаҡ режиссерҙарҙы туплаган киноальманах. Ул Айсауаҡ Йомағолов, Айнур Асҡаров үҙе, Руслан Юлтаев, хатта театраль режиссер Айрат Абушахманов унда төшөрҙө. Һәм шулай уҡ беҙҙең Руслан Реймель тигән һәм башҡа менә режиссерҙар ҡыҫҡа мөхәббәт тураһында һәм беҙҙең Өфө тураһында бәйләнгән новеллалар төшөрәсәк. Тимәк, октябрҙә көтөлә. Төшөрөп бөттө. Менә хәҙер ҡорау, тауыш яҙҙырыу процессы бара. Уныһы 30 октябрь, яңылышмаһам, көнө шулмаһа 30 октябрҙә. Һәм тағы ла беҙҙең әйтергә кәрәк, беҙҙең бит инде мына был гранттар менән генә сикләнмәй, беҙҙең киносылар, улар федераль кимәгә лә сыҡтылар. Бер ваҡыт Өфөлә, «Однажды в Уфе» тигән проект төшөрөлә. Уның продюсеры беҙҙең егетебеҙ Тимур Абдуллин, ә сценарист билдәле беҙҙең Айгөл Үтәгәнова. Һәм улар Рәсәй Федерацияның мәҙәниәт министрлығының грантын алдылар. Һәм әлбиттә был улар да мына ошо Өфөгә зур бүләк итеп, уны быйыл өлгөртә алмайҙар. Уны инде 2 йылдың октябрына тип иҫәп тоталар. Ә инде беҙҙең тарихи проект Булат Йосоповтың Фәрзәнә Көнбайышҡа бара тигән проекттың 2 йылға уныһының премьераһы көтөлә. Уныһы беҙҙең бөйөк еңеүҙең 2 йылығына бағышланасаҡ. Йәнһүрәттәргә килгәндә, яңыраҡ ҡына бер презентация үтте. Әлифба тигән мультипликацион фильм тураһында. Ныҡ матур, мин ҡараным. Ул проектты беҙ нимәлә күргәйнек бит инде, тәүге әле яңы сығарыла башлағанда Ради Фәрит улы менән осрашыуҙа күргәйнек. Унда ла инде тәҡдимдәр яңғыраны һәм улар бөтә шул тәҡдимдәрҙе иҫәпкә алып, әле менән бик матур. Айгөл менән Айтуған тигән унда балалар тауышы шундай. Балалар яратып ҡарай. Менә һәр көндә ҡарап барам, уның теге таралып бара, сөнки интәүҙә ул телевидение күрһәтелде һәм социаль селтәрҙә һалынды бит инде. Һәм йәшен тиҙлегендә бөтә башҡорт ғаиләләре буйынса тарала тип әйтергә кәрәк. Ныҡ заманса, матур һәм бары Муха студияһы, улар юғары кимәлдәге белгестәр бит инде. Донъя ҡамырҙары? Донъя ҡамырҙарының әле фестиваль тормошо бара. Һәм Донъя ҡамырҙары авторҙары беҙҙең шул бөйөк еңеүгә генерал Шайморатов тураһында шундай уҡ йәнһүрәт әҙерләй. Унда бит инде трилогия булырға тейеш бит инде. Мына Донъя ҡамырҙары, уларҙың тоҡомдары ул Шайморатов генералдың дивизияһында ҡатнашалар. Һәм уларҙың тоҡомдары мына хәҙерге ваҡытта хәрби махсус операцияла ҡатнашыусылар. Һәм шулай итеп, Муха студия шундай тарихи, хәрби, беҙгә эпопея, беҙҙең балаларҙы тәрбиәләүсе шундай 3 тулы метражлы фильм. Балалар өсөн генә түгел ул, өлкәндәр өсөн дә бик ҡыҙыҡлы йәнһүрәттәрҙән береһе. Шулай бит. Зөһрә Тиҡатовна, кино ул һәр ваҡыт ҡиммәтле сәнғәт төрө. Бына был йәһәттән, әгәр ҙә уны башҡорт киноһын үҫтерәбеҙ икән, бында дәүләт ярҙамынан тыш бер нисек тә булмай. Бына ошо ярҙамды һеҙ тулы кимәлдә тояһығыҙмы?
Әйтергә кирәк, ул менә ошо конкурс, менә ошо гранттар конкурсы ул әлбиттә башлангыч кына. Чөнки ысынлап кино ул нык кыйммәт һәм без нык зур күләмле проекттар башлаһак, әлбиттә күләмлерәк финанслауга сыгарга тиешбез. Әмма менә ошо башлангыч бик матур. Без гомумән безгә башка регионнар көнләшеп карый. Менә ундый игътибар безнең кинога, менә бездә бит инде нисәмә 10 еллыктар буена, тәләгән еллар буена ошондой заманды көттүк дип әйтергә кирәк. Һәр бер режиссерыбыз ниндәй проект эшләй. Әгәр әлеге вакытта төшермәһә, димәк ул үзенең проектын я кора ултыра, я яңа грантка яза. Бunda хәзер тотырга ла эшләргә дигән заман җитте һәм без бу заман турында моны өлкән буын һәм урта буын кинослар хыялына инек. Менә шу хыялыбыз тормышка ашкан мәле менә әлеге вакытта. Димәк, иҗатчыларга игътибар арта бу яһәттән кино сәнгатендә эшләүсе. Кино сәнгатеннән генә түгел, менә мин әйтеп үтәренем язучыларга ла игътибар арта бит инде. Әдәбият менән кино ул нык бәйле. Чөнки әдәбиятчылар, улар шул безгә сценарийсын һәм әдәбиятчылар арасында ла сценарий язучылар күп бит инде. Мәсәлән, шул Айгиз Баймөхәммәтов, Айбулат Сисәнбаев һәм башка һәм драматургия ягына ла һәр игътибар арта. Әлеге баягы пьеса язучылар, улар театр менән кино нык янәш барган сәнгать. Димәк, без бер-беребезне баетып, бер-беребезне илһамландырабыз һәм шул яһәттән әлеге вакытта иҗади мөхит нык гөрләп бара дип әйтер идем. Китаптар сыга, менә яңарак патриотик китаптар сыкты бит инде. Ул да менә безнең кинослар өчен артабангы сценарий язуга зур этәргез булып тора сакыя. Зур рәхмәт сезгә әңгәмәгез өчен. Илһамлы иҗат теләйбез һәм әлбиттә яңа әсәрләр көтеп калабыз. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияла Салават Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты Башкортстан кинематографистлар союзы рәисе Зөһрә Буракаева булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.